Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan langsat di hari malam, langsat dimakan 10 gigi. Nampaknya masih kurang semangat jawaban salam, maka ulun ulangi sekali lagi. Bu, yang menjawab salam ulun ini kita doakan, ulun doakan mudah-mudahan suami ibu bercari, berusaha, mudah-mudahan laki-laki ibu diluaskan rezeki, amin. Dan yang kada menjawab salam pun ulun doakan dan kita doakan, Pak, mudah-mudahan suami ibu kawin lagi. Maka dari itu saya ulangi sekali lagi, dengarkan yang di dalam lah. Amun jawaban salamnya kurang semangat, ada harapan sempian seikong lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat lah, Pak, jelas. Berarti kada ada harapan sampeyan nambah lagi seikong. Ada tuh jadi yang dikuhin tuh kan kada habis. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, para ustaz dan ustazah, khususnya yang mulia al-mukarram khadimul ilmi syarif al-ustaz Markani. Ya kalau mohon maaf untuk salah sambat nama lah, mohon maaf. Juga kepada guru-guru yang lain yang mohon maaf tidak bisa ulun sebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa takzim ulun kepada guru-guru sekalian. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita, para ustadz dan ustazah yang mengajar di kampung kita ini mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezekinya, dan dikabulkan segala hajat-hajat mereka min umuri dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Juga yang sama-sama kita hormati segenap kepemerintahan, Bapak Kepala Desa ataupun yang mewakili, Kepala Dusun, Ketua RW maupun Ketua RT, Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah majelis taklim rahimakumullah. Terima kasih sebelumnya saya ucapkan kepada pimpinan acara yang dalam kesempatan ini memberikan waktu kepada saya untuk mengisi acara pada hari ini dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun berdiri, mohon maaf meja ini gisir pang sedikit ke hadapan. Ulun bisa berdiri tapi suasana tuh agak terbuka biar kaki ulun tuh bisa berjalan-jalan. Nah, karena mun berdiri ini kaku rasanya. Jauh orang Banjar ringkut litohot, ringkut tanah. Nah itu, jadi mungkin kan bisa sambil berjalan-jalan melangkah itu. Dan ulun mohon maaf jika seandainya dalam penyampaian ulun nanti ada terdapat kesalahan. Apa mic-nya? Apa bedengong? Tes. Apa bedengong ha? Di dalam kah? Kenapa mikrofonnya? Iya, cabut aja yang ada pakai. Amun dipakai itu yang dicok. Nah, itulah. Lah kada pakai cabut. Seandainya ada silap salah dan silap ulun mohon maaf yang sedalam-dalamnya.
baik itu dari umpamanya tutur bahasa kah, ulun mohon maaf karena yang pian undang hari ini ulun ini adalah aslinya sukunya suku Banjar. Banjar asli ya, kediaman ulun. Kalau kelahiran dahulu, kelahiran ulun itu asal kelahiran di desa Tekulai Hilir, Kecamatan Tanah Merah. Ini orang Tekulai kelahirannya, Banjar Kalua sana. Nah kemudian lagi halus pindah ke desa Teluk Bunian, Kecamatan Pelangeran. Di sana itu mayoritas orang Banjar, 90% Banjar. Lepas itu tahun 2003 ulun menuntut ilmu agama, disekolahkan orang tua di Pondok Pesantren Ibnul Amin, Pamangkih Barabai, Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Tahun 2003 sampai tahun 2009. Alhamdulillah wayah ini menetap ulun di kampung. Nah sana itu adalah aslinya orang Banjar. Dan alhamdulillah status ulun ibu wayah ini sudah berisi bini dua anaknya. Entahlah aku menyambat lagi ya. Dua anak ulun sudah berbini kedua-duanya. Jadi ibu istilah kata ujar orang pantun itu, kacang panjang ini kada bujang lagi inilah, kacang panjang ditatak 8 sekalipun kada bujang namun tetap tampan. Begaya aja ibu lah ya. Jadi seandainya dalam penyampaian ulun inilah banyak tak kasak-kasak tak buat bahasa Banjar, ulun mohon maaf. Nah lah mudah-mudahan bisa dipahami berataan, mudah-mudahan. Ulun bertakun dahulu nah, Banjar sini adakah? Banyak. Jawa, Melayu, ada. Bugis, oh Bugis banyak, Melayu banyak, Bugis. Jadi gaduh-gaduh nih. Kira-kira kalau terdengar bahasa Banjar itu pahamkah? Yang mudah-mudahan bisa dipahami. Ini ibu lah. Ini contoh. Ada bahasa kita itu Banjar dan orang kita Melayu contohnya, sama bahasa tapi artinya bisa berbeda. Ada kisah, kebetulan yang jadi petuanannya tuh orang Melayu, anak buahnya orang Banjar buah. Kerjaannya mengangkut tempurung, orang Banjar tadi itu. Jadi kata orang Melayu, oh orang Banjar, angkutkan tempurung, ambilnya ambung. Wah ada bapak-bapak situ leh, aja saya putar aja kan. Ambilnya ambung, tahu lah ambung? Untuk ngangkut kelapa atau ambung namanya. Ambilnya ambung, masukkannya tempurung ke dalam ambung, sudah penuh ambung. Ujar orang Banjar, oh pak, di mana maandak? Maandak itu bahasa Banjar artinya di mana menaruh, meletakkan di mana. Kalau bahasa Melayu, maanda itu artinya makci, mak saudara. Bahasa kitanya Banjar angah. Nah, paangahan, busuk, itu busuk ulun tuh ada. Jadi di sini ulun sekaligus silaturahim kan dulu perkenalkan itu loh. Kisahnya tadi itu aja dulu. Jadi ujar orang Banjar di mana maanda. Nah, ujar orang Melayu, mak anda di Kelambu. Nah, kebetulan makcik, mak saudara lagi tidur di Kelambu. Itu kebetulan. Ujar orang Banjar, pak di mana mak anda? Mak anda di Kelambu. Bujur-bujur aja orang Banjar, pak sekali lagi ulun bertakon di mana mak anda? Mak anda di Kelambu. Ambilnya tempurung, angkutnya masuk dalam ambung, tumpahnya ke dalam kelambu. Habis mak anda tertimbun lawan tempurung. Gara-gara apa ya? Bahasa itu sama buah, tapi artinya bisa berbeda. Jadi mudah-mudahan bacaan paham lah. Mudah-mudahan jangan sampai kada paham jadi mak anda kayaknya ya dah. Nah itu. Nah, Bapak Ibu ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Salatullah salamullah ala
Rasulillah salatullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ya, sama-sama semangat ibu-ibu. Salatullah ala taha Rasulillah salatullah ala yasin habibillah yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah lil badri ya Allah. Jadi ulun mengisi acara hari ini pertama kali pugaan yalah kesini puga. Tapi kalau untuk ke daerah sini rancak aja sudah sering mengisi acara pertama kali di Majelis Ta'lim Al-Hikam 3. Kalau kesini kemarin di Parit Kalimantan pernah, di Masjid Kilo 5 pernah, mana lagi deh? Bagan kah? Anaknya dah Bagan Negara kah? Pernah juga. Mana lagi? Bagian Rumbai itu lu kada hafal toh. Bagian Gantang sana toh. Ya dah, ada pernah. Jadi untuk ke majelis ini alhamdulillah ini kali yang pertama ulun dapat bersilaturahim ke daerah ini, ke kampung ini. Mudah-mudahan berkah buat kita berataan. Tadi malam ulun sudah menginap di sini. Nggih, rencana ulun pagi ini hanya berangkat dari Tembilahan. Ulun sudah 2 malam di Tembilahan. Semalamnya ada acara di Tembilahan, jadi semalam ditelepon ujar buso. Ya di sini keluarga ulun ada ading mama ulun, tahu buso, mak jihi getihang loh. Nah itu tuh, itu tuh keluarga ulun, bukan keluarga lagi. Angah pangkatnya tadi tuh kawitan, cuman paling bungsu bahasa Banjar. Kalau itu disebut namanya buso, paling tua namanya jula, itu Banjar. Kalau bahasa Melayu paling tua namanya atan. Kalau paling anom, tahu aku? Ya kah? Tah bahasa Bugis aku kada paham lagi itu. Jadi jel buso malamnya ada acara kah? Kebetulan soai malam ini ulun kada ada acara. Amun ke itu aja patang. Kata Rumbai aja lagi ada juga silaturahim kan daripada nang bemadam di rumah Surangan. Rumah kami di Tembilahan itu di Jalan Kayu Jati pada Sapolo, itu rumah kawitan ulun di sana. Nah jadi ulun di situ nginapnya. Nah kebetulan malam tadi kan ada acara, semalam patang jam 5-an lewat ulun kemari pas azan sampai. Nah jadi alhamdulillah ulun hari ini sekaligus juga memberikan tausiah agama dan bersilaturahim karena di sini keluarga ulun banyak, paangahan ulun di Parit Kalimantan pun banyak juga, sapupuan, kemanakan, nang pokoknya nang belas-belas tinjak tuh banyak sana tak kumpul dah. Nah jadi tetap jadi sekaligus silaturahim. Jadi ya sudah beberapa panjang perkenalan siang hari. Alhamdulillah, ini kan majelis, namanya Majelis Al-Hikam. Syukur Bapak Ibu yang sudah berkumpul di tengah majelis yang mulia ini. Kata Al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, man jalasa inda alimin walam yaqdir ala hifzi syai'in minal ilmi nala sab'a karamat. Siapa yang duduklah di dekat orang alim, artinya duduk di pengajian agama nang kayak kita pada hari ini, duduk mendengarkan pengajian agama, mendengarkan tausiah agama, walam yaqdir ala hifzi syai'in minal ilmi, selama ia duduk di pengajian itu tahu mendengarkan. Nah
selama ia duduk ia tidak mampu mengingat menghafal apa yang disampaikan guru di majelis itu, apa yang disampaikan ustadz di pengajian tersebut. Umpamanya boleh ke rumah nang laki betakon, umanya Allah, apa yang disampaikan ustadz di pengajian tadi itu nang apa? Nah jawabannya Allah, ini aku kada tahu wangnya abahmu ah. Kenapa maka kada tahu jenang laki? Jawabannya Allah, mohon maaf lalu minjem bahasa aja lah, mohon maaf. Jawabannya Allah, mulai tadi ustadznya assalamualaikum ulun tasandar di tawing belakang, tak guring tanganga, taliur pulang. Menyaloh. Sekali terbangun, terbincalak mata, terbuka mata. Selesai orang baca doa taqabbalallahu minkum. Jadi jawabannya Allah, sabu puting aku nang apa-apa nang ku ingat kada sama sekali. Bo, nih nang kaya Allah nih bo, nala sab'a karamat, sudah diberikan oleh Allah 7 kemuliaan. Nih mun ke itu aja ibu-ibu kawat tolak ke pengajian bareng ngai guring gak apa-apa. Nintu buntet memaham. Artinya itu ibu pian yang namanya pengajian agama, yang namanya majelis ilmu itu asal hakun tulak haja sudah untung betua, asal mau hadir haja sudah beruntung sampian. Paham kada paham nomor 17. Yang penting mau hadir, alhamdulillah bersyukur sampian sudah. Ya, di antara yang 7 haja nah, pian asal mau haja duduk di pengajian, sekalipun pian kada paham, apalagi paham tentu lebih daripada 7. Yang jelas pian diberikan oleh Allah 1 fadlal muta'allimin, pahala sebagaimana pahala orang yang menuntut ilmu agama. Sama pian nang kayak apa anak sampai mondok di pesantren itu tuh pahalanya kenalnya sejam pian mendengarkan pengajian agama, maka sejam pian dicatat pahala fi sabilillah. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Siapa yang keluar dari rumahnya masing-masing ya, melangkahkan kakinya dengan niat untuk menuntut ilmu, mudahan ilmuku bertambah. Nah, mendengar pengajian agama niat kita kayak itu bujur-bujur untuk menuntut, bahwa fi sabilillah. Ayo ngapa? Hujan panas, tenang aja bola, tenang. Iya. Pokoknya ulun hari ini ceramah kada lawas, kada panjang, kada. Kuncinya sebuting aja. Yalah, apabila ada berdua yang menguap ampihan kita, ada panjang-panjang ceramah gua. Apabila sudah ada yang menguap, baik berdua aja, ada banyak-banyak. Aku hitam berdua aja. Taqabbalallahu minkum, selesai acara makanan aja lagi kita. Itu. Ibu biasanya tradisi di sini nih, ulun betakon dulu karena pugaan pang nilai. Biasanya dengar ceramah tuh berapa jam? Oh, main 2 jam. Oh iya, mantap juga. Nya lain daerah, lain Lombok, lain alam, lain BWN. Nya ada ulun pernah biasa itu masuk ke bagian desa Lahang Hulu. Jadi di sana itu dipadahi orang ulun Ustadz, umpamanya wahin ulun ceramah jam kurang lebih hampir kayak di jam 10:30 ulun ceramah misalnya. Jadi Ustadz, kalau di daerah kami ini ceramah umpamanya mulai jam 10 sampaikan ke waktu zuhur. Umak jualan, kenapa? Karena kayaknya kita telah ceramah, berdoa, sembahyang sama-sama berjamaah, imbah sembahyang hanyar makanan. Itu ada kurang karena kebiasaan ayo jual lah, tak undang penceramah anom gagah ada jadi masalah kuguhit sampai ke zuhur. Ada yang kayak gitu. Ada juga ibu daerah itu tuh ada pernah ulun bahagian Sendawa kecamatan Mandah sana, bahagian Igal Sendawa. Nah itu biasanya terkadang ceramah suah ulun itu dari jam 10:30 ceramah sampai ke zuhur. Imbah zuhur bukan makanan, sambung pulang ceramah 2 kali ceramah suah.
Ada adat orang tadi itu mulai pagi bebacaan sampai ke zuhur, imbah zuhur hanya ceramahan. Nah kayak gitu. Kalau di sini biasanya makanan kabila. Makanan kayak kita. Makanan kah? Oh makanan ya panitia. Kira-kira makanan sebelum sembahyang kah, imbah sembahyang kah? Oh belum sembahyang. Itu perlu ditakuni juga. Kalau di daerah kami itu biasanya acara anda itu tetap sebelum zuhur selesai. Karena jadi masalah. Karena kayak apa aja kan? Itu kan yang penting kita takuni dahulu mun kita kada suah karena kayak apa kebiasaan orang di kampung itu itulah. Nah, yang jelas kita pada hari ini apabila panat abihan, apabila lapar makanan, ya kan? Nah itu yang jelas sudah. Nah jadi Bapak Ibu sekalian, pian asal mau hajat duduk di pengajian itu kan sudah diberikan oleh Allah kelebihan pahala fisabilillah. Bahkan dikatakan di dalam kitab Nasihat Dunia, inilah ujar Rasulullah, hudur majlis ilmin afdal min salati alfi rakaatin. Hadir pian di pengajian ilmu seperti ini, mendengarkan tausiah, mendengarkan pengajian, paham kada paham kan jadi masalah. Yang bagus itu paham bang lah. Mendengarkan pengajian, hadir pian itu lebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat bilangannya. Nang putungan muha nang kayak kita gini, jangankan 1000, 100. Tuh nang mujabang. Ada kasini nang sanggup sembahyang sunat 100 rakaat semalaman. Ada beputungan muha nang kayak kita gini. Nang kayak aku nih kan gak ada beputungan. Jangankan kita na 100 semuanya lah. Tuh, satu mak lagi Mah Rajab, Syakban, Ramadan. Nang 20 rakaat tarawihan tuh aja kan banyak nang pancilat sudah. Apa nggak ada? Belum lagi nang tuntong, nang pawan imam banyak nang bulikan sudah. Tuh di sana tahu di sini sama juga. Ngintang apa nggak ada? Mulai dari pertama tarawihan membawa kanang ke 10 awal, iya ay masjid hibak sampai ke jalan, pokoknya kada muat masjid makmumnya kebebanyakan, bebinian di belakang sampai tak keluar, pokoknya aja berjemaah. Inge, coba pun sudah 10 akhir membawa ke hujung, bukan sampai ke jalan lagi, tapi orangnya di jalan-jalan begenaan, ke pasar malam inya, dan seikung pula wadainya, ada satu orangnya nih ya. Aku kan nyinggung ada yang bedakan genaham kan itu kita nang 20 ini aja banyak nang kada sanggup apa nggak ada orang hanya rakaat nang ke-12 makmumnya membawa nah umanya Allah bekacak lintoh tahun menyaibah dihiga urutan begegantiannya ngapa amnya menyaja nang Allah dihiga anda aja menyaibah imamnya kegagalayan di hadapan wajar haja panggalai umumuai yang disuruh jadi imam tadi itu orang tua yang sudah manggah sidinna berjalan tamarata undur sidin sekali baca ayat 7 kali betul tak banyak betul daripada ayat nang itu disuruh jadi imam kasihan sidin wajar haja pang jenang tuha nang anomnya kada ada nah hakun majuan generasi kada ada tukang talakin sidin juga tukang tahlil ngintu juga imam tarawih sidin juga tukang pemandian ngintu pang juga bahkan tukang bepintaan nang tuha tumpang disuruh juga kasihan sidin ingkih berjalan nang anom manaan kita nang 20 rakaat aja kita akan banyak pancilat kita ini tidak ada ulangnya nih ada lah kojanya hanya rakaat ke-12 apalagi nih kayak sini nih sini nih masjid ke masjid kada berjauhan apalagi wayah ini mikrofon tuh benyaringan masjid ini umpamanya masjid ini ke masjid Rumba itu kedengeran suaranya di sini hanya rakaat ke-12 di Rumbai sana orang sudah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambah memai menyimai di belakang kemaja menyimai coba boleh didengarkan banyak Allah tuh nah ulang bersalaman sudah di sana kita makam hanya rakaat ke-12 amun kayak itu aja menyaibah kita malah besok pindahan hanya lagi ke Rumbai sana aja sembahyangan nyata ancap talahan mana behunda kita tulakan sekali malam isok dasar iya umanya Allah menyaibah menyaimai bertiganya nah tahan nang ganding tiganya behunda kesana pindahan tarawih sekalinya sembahyang di belakang
imam di hadapan takbir Allahu Akbar je imam aja umenya ibah asa pinandu suara imam di hadapan mbak sekalinya umenya Allah ancap menyingkap tirai sakit melihat rupanya pas dilihat iya gitu imam malam semalam yang imam sini rupanya rumbai mencatar pula malam iso dua malam rupanya umanya Allah ciir tempat imam gelai gara-gara apa yuk tak lalu gue pilih imam itu kita yang 20 rakaatnya kita banyak pencilat banyak ada sanggup pian dengan hadirnya kita di majelis ilmu seperti ini itu ujar Rasulullah lebih abdal lebih hebat daripada sembahyang sunat 1000 rakaat bilangannya alhamdulillah. Makanya bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini sudah diberikan oleh Allah kesehatan dan kesempatan, bimbingan taufik dan hidayah. Yalah, karena dengan perkumpulan semacam ini Ibu adalah merupakan salah satu langkah bagi kita untuk memperkuat dan mempererat tali silaturahim kita antara sesama muslim dan muslimat. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, berpeganglah kamu sekalian di jalan Allah hai manusia, wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah, jangan kamu bercerai-berai. Kenapa? Karena kita selaku orang yang beriman itu kata Rasulullah al-mu'minu lil mu'min kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Sesama orang yang beriman itu laksana satu bangunan yang satu menguatkan bagi bahagian yang lainnya. Artinya Islam itu harus bersatu padu, sesuai pepatah mengatakan bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi jalan lagian. Bang runtuh. Nah artinya ibu silaturahim itu dijaga, jangan sampai putus, jangan sampai berpecah belah. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimahu. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, maka hendaklah dia menyambung silaturahimnya. Dalam arti kata ibu, keimanan kita masih belum dikatakan sempurna ibadah kita kalau umpamanya antar tetangga ke tetangga bermusuhan bakal kalahian, keimanan belum sempurna lagi. Bagaimanapun ibadah kita masih belum dikatakan sempurna kalau misalnya tetangga ke tetangga bahkan laki bini bakal kalahian. Dengar kata dengar? Dengar makanya ibu jangan lagi bakalah yang ya Rasulullah la yahillu lil mu'mini ayyahjura akhahu fawqa salasati ayyamin aw kama qala Rasul. Tidak dihalalkan bagi orang yang beriman itu yang tidak bertegur sapa, yang kada bertetaguran dengan tetangganya melebihi daripada 3 hari. Kada boleh. Itu haram sudah masuk lebih daripada 3 hari itu. 3 hari. Apalagi 3 tahun kada betaguran, apalagi seumuran kada betaguran. Ya, ada kasih orangnya. Ampehan lagi, jangan lagi pakalahian kita. Pian ibu kalau umpamanya memutus silaturahim itulah baik dengan tetangganya apalagi dengan saudaranya atau dengan saudaranya, sekalipun kita begena pada hari ini di tempat yang penuh berkah dan rahmat, itu rahmat bisa kadang-kadang lawan kita. Kenapa? Di tempat itu ada terdapat qati'ur rahim, orang yang memutus tali persaudaraan. Makanya jangan bakal kalahian, hidup kamu sudah lawan tetangga bermusuhan, lawan tetangga bakal lain, hidup kada mau tenang boy hati, kada mau tenang pikiran, apa nggak tenang. Umpamanya tetangga situ berduduk diambil rumah, keluar yang di sini situ nang masuk, kada benyamanan. Atau sebaliknya situ nang keluar sini nang masuk ke dalam, kada mau kada tapi imbay. Tulakan pulang misalnya ke majelis taklim, seikung buncul sana seikung buncul sini, kada mau kada baca cangangan dah, bibir ngalehai pokoknya kan kayak asam tunjuk montong kita kulipi aja. Sekali tulak orang pengantinan orang hibak sudah wadah
rupanya nang si Ali dahulu datang nang duti tadi gitu tuh karena orang sudah hibak sakali duduk kada sadar pas tatatai lawan nambah kahayan tadi gitu tuh imbaham nang kayak maka keadaan maulah tanang hati kada mau tenang hati kita makanya mun orang tadi itu musok bertetanggaan ngalih musok bakalahian hidup berdatang itu nasi dari ya bahari itu lagu nang kayak gitu tuh gini artinya itu lawan tetangga tuh jangan terlalu saling curiga nih kita nih nangapang kada bakalahian sekit mudah menyambet gatel muntong mudah sangka jahat ngapang kada melihat orang lalu behundaan papasangan inya banyak nah mulai sudah dah coba lihat dia nyata kemana-mana lah hati main anu tadi berjelinan nah jauh sudah tuh kada ampe kurang nang berdua tadi tuh sampai ke Tanjung sana hilang sudah dia masih menyambat itu tuh tahu lamanya sama aja nah kayak kawitannya kayak itu pang juga tuh jadi hilang hiji ke lain nang tuh hen panjang muntong tadi gitu tuh sampai kedengeran orang akhirnya tuh bisa bakalahian tadi gitu tuh kita nih kenapa maka mudah bakalahi karena ngini karena lidah ada bisa menjaga makanya firman selamat salamatul insan fi hifzil lisan hidup itu mah hendak selamat jaga lisan insyaallah bertetangga kita mudah-mudahan terjaga silaturahim ini bang lisan tina harus bisa dijaga makanya silaturahim jangan sampai putus apalagi laki bini sampai pisah ranjang nang bini di kamar nang laki di luar guring padahal masalahnya bukan ganal masalah kecil aja masalahnya apa masalahnya lain partai tadi perwakilan desa yang menyebutkan teman kita ada siapapun yang pian pilih kada jadi masalah wajar tapi jangan sampai berpecah belah bujur tuh kenapa ibu yang calon tuh kan banyak bang jadi wajar berbeda pilihan makanya ibu silahkan pilih siapa yang pian katujui silahkan iya yang penting ibu sekalipun berbeda pilihan jangan sampai ketetanggaan atau sama saudara bakalahian gara-gara atau RT ke RT kada bertetaburan gara-gara apa sana pendukung partai ini yang RT sini lain pendukung pulang bakalahian inya padahal ibu yang nyaman kurang yang naik orang, yang berduit seorang, ibu masih hai ngopak pinang, ibu masih hai pakait sawit sana tadi gitu tenang, seorang makam rugi, inya makam kaina, di atasnya ya nyaman, inya bakawanan malahan kita bakalahian takor kita nang buntet wah. Makanya jadi apalagi soal laki bini sampai bakalahian aku janang bini kayak apapun abah muai pokoknya pilihan ulun tetap bulan bintang harga mati jenang laki pulang kade umamuai kayak apapun jenang laki aku tetap memilih yang namanya penting pian nang bini harus umpat kepada laki kata jenang bini aku pokoknya bulan bintang harga mati sekali hari malam dasar iya nang laki anjak memajahi ke lampu kamar mati lampu hadapan mati kadep rumah mati itu bang sudah jenang bini ngapa maka anone maka dipajahi lampu jenang laki bulan bintang harga mati cukup yang menerangi kita malam hari ini bulan dan bintang jadi yang mulai jenang laki ada payah pakai listrik ada payah nang laki juga mendengar bini harga mati nyalam kok ayo jenang bini ayo halah sekalinya nang bini buai hari subuh biasanya ada sarapan minimal nasi goreng atau nasi kuning lawan pisang goreng biasanya gitu minimal imbas yang subuh tuh ada sarapan di dalam tatu dong sekali subuh isok nang bini turun ke belakang rumah nah mengambil ke rumput menatakan menabas ke rumput masukkan siden ke dalam piring tutup pakai tatu dong nang laki imbas yang subuh bulik dari masjid datang ke rumah buka totodong biasanya ada sarapan nasi kuning nasi goreng pas subuh ngintu pas dilihat hibak lawan rumput ujar nang laki mama mana nasi goreng mana cangkuduk mana pais
Ujan nang bini, oh abah mo, mana ada sejarah banting makan nasi kuning lawan nasi goreng. Di mana-mana banting tuh makanannya rumput, duit harumput tuh aja nang bini. Satu sama nang bini lawan nang laki, ya bakal kalahian gara-gara apa? Beda partai, beda yang dipilih. Makanya ibu pian siapa aja kayak yang pian pilih silahkan. Jangan saling menyambeti, apalagi saat bakal kalahian hanya karena pilihan, hanya karena beda pilihan tadi itulah. Makanya di antara hikmah acara kita pada hari ini, di antaranya jaga tali persaudaraan. Yang pertama tadi pian hadiri yang namanya majelis pengajian, majelis ilmu. Yang kedua jaga silaturahim antara sesama muslim, jangan sampai putus. Nah, hari ini kita memperingati peristiwa yang nyata, peristiwa yang mulia yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni peristiwa Isra Mi'raj. Ambil tisu dahulu, pinta paloh sudah aku. Aku tapaluhannya antara dua aja nih. Entah faktor cuaca panas kah, atau bawaan gerogi kah, hingga ada maka habang pulang ya. Inya pula kalau ceramah di hadapan lelaki itu nyaman sedikit, pandangan mata tuh kada banyak. Coba hati pandangan lelakian, kopiah putih, baju putih, celana hitam, dua belang nah, coba mau ceramah ke hadapan ibu-ibu sini nah, 1001 macam warna yang dipandang. Amun kurang-kurang mental penceramah raung pandangannya. Makanya bisa tapaloh tadi itu aman dengan raung. Orang-orang mental bahaya menghadapi ibu-ibu ini nah. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya lailan pada malam hari minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mulai dari Masjidil Haram yang ada di Makkah ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Nah, jadi sebelum Rasulullah diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kan Isra itu kan perjalanan dari Makkah ke Baitul Maqdis, itu ngarannya Isra. Kalau Mi'raj itu naik ke atas, namanya Mi'raj. Jadi sebelum Nabi diisrakan, Nabi itu dibawa oleh malaikat Jibril dan Mikail. Kemana? Ke sumber Zamzam. Dibedah dada Rasulullah mulai dada sampai ke pusaran. Lalu dibersihkan lagi hati Rasulullah, dibersihkan. Ini bukan berarti ibulah hati Rasulullah itu tuh kada bersih, kada, cuman lebih dibersihkan lagi. Nabi kita itu orangnya itu sudah bersih ibu. Nabi lain lawan kita. Nabi itu dari ujung kepala sampai ujung kaki itu mengandung berkah. Sampai-sampai air liur Nabi pun ngandung berkah, itu Nabi. Lain lawan kita. Kalau liur kita bawa musibah. Apa nggak ada percaya kada bawa musibah? Coba ludahi sandal menyeimai dah. Nggak ada bawa mai, kalau menyeimai pokoknya itu namanya liur membawa musibah. Kalau Rasulullah kada, Rasulullah itu mengandung berkah seawakan sidin. Ujung kepala sampai ujung kaki bersih Nabi itu. Mun kita lain, kita mulai ujung kepala sampai ujung batis igat, banyak kotoran, betahi. Ujung kada? Oh, coba lihat deh. Ujung kepala bisa betahi, katumbi dan lain sebagainya. Turun ke bawah sakit mata, betahi. Apalagi bangun kuring, betah muas kada. Apa kada nak ayah talu puyuh genalnya tahi mata belikit. Betahi talinga, betahi bedetaan turun sakit hidung, lubang hidung, bakarak betahi bedetaan. Mulut betahi, turun sakit ke bawah lagi, paparutan wadahnya, turun lagi ke bawah lagi, jalannya, turun lagi ke bawah sampai ujung kaki betahi koko, ujung kepala sampai ujung kaki kita ini betahi beneran. Jujur aja, jangan berharap.
istilah kata manusia itu baik ada lain ada bukan nang kayak karongkong tahi. Tahi berarti nih karongkongnya nih. Jadi kita jangan ada hebat, jangan sombong. Kalau Nabi itu ujung kepala sampai ujung kaki sini tuh bersih. Jadi hati Nabi itu pun bersih Nabi itu. Nah cuma nih pelajaran tamsilan buat kita. Nabi aja kayak itu sucinya bersihnya. Sebelum Nabi Isra menghadap Allah, hati dibersihkan dahulu. Kita pun kayak itu juga. Kenapa Ibu? Karena penyakit hati itu banyak. Makanya sedikit demi sedikit kita di majelis ini mudahan bisa mengurangi yang namanya penyakit hati. Di antaranya ujar Rasulullah penyakit hati yang berbahaya itu mudahan yang kita bisa kurangi sedikit demi sedikit. Satu, at-takabur, al-kibrur, yaitu penyakit sombong. Sombong. Adalah orang sombong. Ada orang sombong? Ada. Mana orangnya? Ada. Orang sombong itu banyak. Ada buah. Ngarannya Fir'aun. Itu nang sombong dah. Hanya hati-hati pian bila sombong anak buah Fir'aun dah. Hati-hati. Orang sombong itu Ibu ada cirinya. Tandanya ada. Di antaranya ujar Rasulullah orang sombong itu cirinya batarul haq wa ghamtun nas. Itu cirinya. Satu, dia itu selalu menolak kebenaran. Menolak kebenaran dan selalu merendahkan, meremehkan orang lain. Itu ciri orang takabur. Inya kadang mau disalahkan orang. Inya hanya bisa menyalahkan orang. Orang hanya salah, tapi inya kadang mau disalahkan orang. Ini kadang mau menerima kebenaran. Dari siapapun kadang mau, itu ciri orang takabur. Batalul haq, selalu menolak kebenaran. Kadang bagus kayak ini nih. Ngalih kita berkawan sama orang takabur susah. Apalagi di kampung tuh misalnya ada terdapat orang takabur, maka orangnya tuh pulang tambah ngalih lagi kita. Amun ibarat ke masjid itu, mohon maaf nih contoh aja lah, umpamanya ke masjid itu sidin tuh, amun seandainya kada takamuka bememai sidin, bememai lawan orang-orang bulik sidin bememai, harun no marah-marah. Bukan lawan orangnya lagi, masjidnya pun sidin sariki juga. Apa salahku di masjid? Amun kada tak hadapan atau kada jadi imam kasidin bulik ke rumah. Ngapa? Jangan nang bini maka bulik abahmu. Anu aja, aku kada jadi imam bulik aku aja bememai sidin. Itu bahaya dah. Pas suatu ketika ada cerita. Orang sudah komat di masjid, sidin lambat turun, anjak memuntal katapeh, nah buka langsung ke masjid, ke hadapan langsung jadi imam. Makmumnya ikuti juga lah, karena ada maksudnya imamnya. Takbir imam, Allahu Akbar. Makmum patai juga. Sudah rukuk, iktidal sampai ke sujud, imamnya takantut. Takantut tapi kada berempi. Tahu lah tak kantut bah? Kantut itu tahu kah? Kantut itu suara halus bagaikan burung perkutut yang bersemayam di dalam perut. Baunya bagaikan bangkai siput. Kalau dilepas bisa bikin ribut. Amun ditahan bisa sakit parut. Yang keluar dari lubang yang keriput. Keluarnya bunyinya put put put. Ada pulang kayak situ layaunya leh. Itulah yang namanya kantut tadi gitu. Tak kantut cuman kada beempih, kada bebetel sembahyang buah. Makmumnya heran karena sama aja pada imamnya buntat, makmumnya buntat, umpati juga sembahyang. Kada mau palakah ada, umpati aja. Cuman imbah salam ada yang bertakon, oh Pak Imam, mohon maaf, ini kami ada bertakon ya makmum. Tadi waktu sujud kami mendengar sampian tak kantut. Ujar na imam takabur, mana ada aku takantut, ini aja, ada bohong aku. Ada aja makmum, saksinya dua. Satu, kepala kami nyata lebih dekat dari dekat dengan badan imam, ketimbang kepala imam. Kepala makmum yang teparak loh kok. Ternyata sudah aja makmum. Yang kedua aja makmum, buktinya kami nyata mencium baunya, karena salah lagi dah. Kebetulan malam tadi imamnya mauntal mengguhit makan jingkol lawan patai.
jengkol patah itu sepupu sekali aja tuh kada berjauhan kadenya men. Jadi jamak mom ternyata sudah tak kantut sampian hiih jadi imam serta kantut aku kada kau bilang bang lagi deh nyata hanya mengaku jadi ujar mak mom ngapa sampian kada bebetal mam ngapa maka kada bebetal ujar imam tahulah mulai tadi buhanmu iqomah aku turun dari rumah tak gesa-gesa pasang baju pasang tapih langsung ke masjid kada sawat bair wudu jadi apa nang betalkan ja imam yang betal tuh kan orang nang wudu aku kada wudu sawat jadi apa nang betalkan ja imam dasar imam buntet ini ngarannya pikirannya yang betal tadi itu orang nang wudu aja itu biu ngalih itulah ditabur kada maasi nah kayak gitulah. Jadi yang pertama tuh tanda takabur tuh gitu. Bahaya kita. Yang kedua, tanda orang takabur itu biasanya orang itu ibu suka gengsian sifatnya. Nah, tahu lah gengsi. Gengsi itu buat terkadang orang tadi itu tuh umpamanya mau aja. Nyanda, cuman banyak malunya terkadang. Makanya kita nih hidup tuh terlalu penyupan kada bagus. Atau kada dia memiliki sifat malu tambahnya kada bagus apalagi bebinian harus ada memiliki sifat malu tapi tak lalu pemalu apalagi ke majelis aku hendak kayak telah ke majelis mendengarkan pengajian ngapa maka kada lo omamu aku asa sopan ya awak ada suatu lah ada sih orangnya dah aku kada jenggung ada lah tak kadang kita ini Pak Le ada hati itu geritik hendak belajar itu ada cuman ada rasa gengsi apalagi gurunya anong pula awak tuha gengsi lah awak sudah senior tuha daripada inya duduk belajar umpamanya pula gengsi itu bahayanya tadi itu penyakit yang maulah orang itu kada mau ke majelis tuh nah ada sifat gengsi gitu deh itu pian ibu jangankan lawan ilmu, nih contoh anak makan, orang nyuruh makan tapi pian kada mau makan, padahal perut lapar, cuman anak makan asa gengsi, asa sesupanan, sengsara pian, apa sengsaranya? Perut lapar. Jadi ada kisah, ini kisah aja bang lah. Ujar orang opa RT, nih kami mengundang sampian saruan malam ini di wadah kami. Apabila imbah maghrib bawa kawan lah ingge. Jadi PRT ini mohon maaf lain RT sini lain lah RT itu banyak. Mohon maaf minjem bahasa aja. Jadi hari malam gue PRT itu tulakan PRT bawa kawan berempat berarti berlima. Datang sudah ke tuan rumah, assalamualaikum JRT, waalaikumsalam, masuk ya tuan rumah, masukkan dudukan. Sudah berduduk tadi ibu, ujar tuan rumah PRT sebelum acara dimulai, tuan rumah menyuguhkan sepiring, Nina, menghidangkan dalam piring itu ada wadai 6 biji gembung, tahulah gembung. Itu gembung lain nih. Nah gembung itu yang intinya itu bisa jadi kacang tanah atau kacang hijau gembung atau untuk di warung ya dong anak mute ujar tuan rumah PRT silahkan dicicipi seadanya dahulu ya Pak RT jemput sebuting kawan berempat mengambil sebuting saura wadahnya 6 tak sisa sebuting satu lupu sisanya 6 bang ujar kawan yang berempat PRT silahkan habiskan mumpung tinggal sebuting kadang ujar yang PRT buhanmu aja habiskan malah saya ikut seorang tetap 4 kali jadi masalah aku kenyang sudah padahal lapar perut belum makan lagi kada aja kawan berempat PRT aja habiskan kada aja PRT karena nang buhan berempat habiskan bilang bertetangah jam gue betul tunjulan nang sebuting wadai dari kita sebuting gembung ada tambah makan sekalinya kada luas lampu pajah mati lampu sekalinya mati lampu apa yang terjadi tumpang tindih tangan di sebuting gembung tadi itu kimik remik gembung apa kada kimik 5 tangtang nah tangan bersusun bakacak rupanya lampu mati kada luas
hidup pulang bahasaan menyala apa nggak ada lagi masing-masing nah menjuhut ke tangan kesopanan pas dilihat tangan yang paling bawah tangan PRT sekalinya mulai tadi kada hendak sekalinya sudah lampu pajak bedahulu sudah menjuhut PRT lain RT sini lain lah iya nih ada kah PRT ada kah beda lah Pak. Mohon maaf aja lah minjem bahasa aja nah itu pelajaran buat kita ibu biar gengsi melawan makanan aja dah bisa sengsara apalagi lawan yang namanya majelis